بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. Дерс кӏуам зэхуэсхуам къедгъэжьа псалъэмакъым а псалъэм пыщэжыну къэдгъэхьын щыщтмэ. Дерс кӏуам зи гугъу тщӏар щӏэныгъэрэ, нэхъ пэжу жыпӏэмэ, щӏэныгъэншагъэрэ, щӏэныгъэншагъэкӏэ е щӏэныгъэншэу зыгуэрым хэпсэлъыхьыныр, зыгуэрым зупщытыныр. Мис ар абы и шынагъуагъэр, ар зэрыгуэныхьышхуэр. Абы къыхэкӏкӏи абы щӏэныгъэлӏхэр, имамхэр щышынэу, гузавэу зэрыщытар. Мис ар къэтхьа, зэпкърытха. Щӏэныгъэ щыжытӏэм дей мыбдеж къидгъэкӏыр дин щӏэныгъэра, дин щӏэныгъэра. Дин щӏэныгъэм теухуауэ зыгуэр жызыӏэр Аллаху Тэхьэлам и цӏэкӏэ псалъэура. Мис мыра Аллахьым жиӏар, Аллахьым къыбжиӏар. Мис мыра жэуап зэрыпхьыжынур, Къемэт махуэм къызэрыбэупщӏыжынур жыпӏэу щыт хуэдэура. Ар зи нэгум щӏэти гузэвэну, дауикӏи. Арат щӏэгузавэу щытар икӏи ар япэ ита. Арат зыгуэркӏэ упщӏэкӏэ зыкъыхуагъэзамэ, сэр мыхъум мобы еупщӏ, жиӏэу нэгъуэщӏым дей игъэкӏуэжу, ар зигъэкӏуэжам нэгъуэщӏым дей игъэкӏуэжу апхуэдэурэ къекӏуэкӏыу зэрыщытар. Хащӏыкӏ пэтрэ, ящӏэ пэтрэ итӏанэкӏи жэуап ямыту апхуэдэу къахуихуа мис а Саид ибн Джубейр. Ара? Аратэкъэ щытар? Тӏэлакъ ӏуэхум теухуауэ зыри жиӏэу щытакъым. Зыхимыщӏыкӏ. Абы хэмылъ пэтрэ, къыгурымыӏуэ абы хэмылъ пэтрэ итӏанэкӏи зыри жиӏэу щытакъым, жаӏэ. И щхьэусыгъуэр зыгуэркӏэ а зэщхьэгъуситӏыр зэхуэхьэлэлу сэ хьэрэм, хьэрэм зэхуэсщӏмэ, е зэхуэхьэрэму хьэлэл зэхуэсщӏмэ, жиӏэу мис абы щхьа гузавэурат. Мис ауэдэрэ щапхъэ куэд къэтхьа мыкӏэ диным щӏэныгъэншагъэкӏэ хэпсэлъыхьхэм. Мис модэ ӏуэхухэм и дей ар наӏуэ щохъу дэрэкӏи псалъэм и хьэтыркӏэ акъидэ ӏуэхуу къыхэдгъэща акъидэм нэхъ хэхауэ мащэм дей къыщыхъу, къемэт махуэм къыщыхъуну моджэ къэдэр ӏуэхуу абы и щапхъэ къэтхьа. Сыт нэгъуэщӏ дэ тхылъ къудейкӏэ ӏуэхур зэрызэфӏэмыкӏыр ари къыхэдгъэща. Абы и щапхъэу къэтхьар мис дохутыр ӏуэхум ехьэлӏауэ тхылъ дапщэ тхауэ щыӏэ. Тхылъым и мызакъуэу апхуэдиз передачэ жыпӏэми, нэгъуэщӏ жыпӏэми, журнал жыпӏэми, сытми, куэдыр егъэлеяуэ щыӏэ, ауэ итӏанэкӏи абыхэм еджэхэмкӏэ, абыхэм еплъхэмкӏэ цӏыхур дохутыр хъуӏым. Дохутырым дей кӏуэни къагъанэкъым, сымаджэщ къызэӏуахыни къагъанэкъым. Абы ещхьыркъабзэ мы диным и ӏуэхур зыкӏи къыщхьэщыкӏкъым. Тхылъ щыӏэ щхьэкӏэ щӏэныгъэлӏ щыӏэ хъуакъым. Ара бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и хьэдисми къикӏрэ япэ дыдэу къэтхьауэ щытам. Аллаху Тэхьэлам мы щӏэныгъэр цӏыхухэм я гум къиӏэбурэ дрихьеижым, атӏэ щӏэныгъэлӏхэр зришэлӏэжурэ щӏэныгъэр икӏи и дей ехьыж. Къикӏыр сыт щӏэныгъэлӏ щымыӏэжмэ, а цӏыхур щымыӏэу щытмэ, щӏэныгъэри щымыӏэжмэ, дауэдиз тхылъ щымыӏами, дауэдиз тхылъ тхылъ щапӏэхэм щӏэмылъауэ щыту щытмикӏи. Мис абы щхьа мис ауэдэ ӏуэхур зэрышынагъуэм щхьэкӏэ мис модэ шэртхэр хэлъын хуей утыку къихьауэ псалъэ цӏыхум жарикӏи щӏэныгъэлӏхэм къыхагъэщауэ щыӏэ. Шэрт ар куэд мэхъу. Нэхъыщхьэ дыдэу абы хэлъыр псалъэр ар гурыӏуэгъуэ дауикӏи диным теухуауэ псалъэм зыгуэр къыбгъэдэпхын папщӏэ, езыри псалъэу утыкум итыфын папщӏэ муслъымэну щытын хуей жаӏэ. Мымуслъымэным диным теухуауэ зыгуэр къыбгъэдэпхыну фэтуа гуэр хьэлэл хьэрэм теухуауэ щӏы къемэт махуэм жэуап зэрыпхьыжын теухуауэ ухуиткъым. Лӏо ущӏыхуимытыр дзыхь дзыхь хуэпщӏ хъунукъым абы. Жыпӏэмэ тхьэшынагъэ, тхьэшынагъэ хэлъым. Тхьэм щышынэу къэзыгъэувыӏэн гуэр бгъэдэлъым абы, ара? Аращи, ӏуэхур зэрыщымытым хуэдэу къыбжиӏэнкӏэри хъунукъым. Диныншэм ара? Диныншэ къэгъэнауэ, дин хэлъ пэтрэ, муслъымэн пэтрэ фасикъыу щытмэ, фасикъыу щытмэ. Фасикъыр гуэныхь къызыфӏэмыӏуэхур зылэжь цӏыхура? Гуэныхь къызыфӏэмыӏуэхур зылэжьрэ, и емыкӏуу зылэжьрэ, тӏури зэхэлъщ. Уэрамыщхьэм щилэжьыну цӏыхухэм къыдалъагъуу, мыр емыкӏущ жаӏэ пэтрэ, итӏанэкӏи ар къыфӏэмыӏуэхуу уэрамым дэт цӏыхур абы щӏэныгъэ бгъэдэпхыну хуэфащэкъым жаӏэ. Ара пэтрэ абы ухуиткъым мыр мыбы муслъымэнагъ лъэпкъ ӏуэхум щыщыӏыхэ. Ар гурыӏуэгъуэ. Етӏуанэ шэрту балигъыу, цӏыху балигъыу акъыл зэтет иӏэу щытын хуей, ари гурыӏуэгъуэ. Ещанэрей шэртыр иджыпсту жысӏар фасикъыу щымытын жаӏэ. Фасикъыр а гуэныхьыр къызыфӏэмыӏуэхуу зылэжьрэ. Еплӏанэрей шэртыр сыт? Щӏэныгъэра. Щӏэныгъэ бгъэдэлъын хуей. утыкум къиувам уедэӏуэн щхьа езыри псэлъэну хуит хъун папщӏэ. Щӏэныгъэри ар сыт хуэдэ щӏэныгъэ, дэнэ нэсауэ щытын хуей? Къурӏэныр къапщту щытмэ, абыи хэхауэ мис мыхьэр мыхьэр ищӏэн хуей абы ехьэлӏауэ жаӏэ. Къурӏэным сэ сщӏэрэ драхьеижа, къагъэнэжа, мис а ӏуэхухэм хищӏыкӏыу. Къурӏэным бзэ и лъэныкъуэкӏэ мутлакъ, мукъэйед, хъас, гӏам жиӏэурэ ӏэджи къокӏуэ абы. Зым дей нэхъ нэхъыбэ къыщиубыду, а нэхъыбэр нэгъуэщӏым дей щызэхишэжу зэуэдурэ ӏэджи хэтси, мис ахэр ищӏу жаӏэ. Хьэдисым укъакӏуэмэ нэхъ гугъуж мэхъу ӏуэхур, абы щытмэ хьэдисым къэзыӏуэтэжар пщӏэн хуей, хьэдисым и пэжагъыр пщӏэн хуей, Къурӏэным и ӏуэхум гурыӏуэгъуэ абы ехьэлӏауэ Къурӏэн псори зэрыщытынур къызэрытлъэӏэсар дощӏэри, абы дылъыхъуэжын хуейкъым, ауэ хьэдисым, хьэдисыр апхуэдэу щыткъым, хьэдисыр хэт къэзыӏуэтэжар, сыт хуэдэ тхылъ? Абы адэкӏэ нетӏэ жытӏа ӏуэхур иджы мутлакъ, мукъэйед, гӏам, хъас жыхуиӏэр, драхьеижа, къэнэжа, нэгъуэщӏ мис ахэр икӏи а хьэдисым ехьэлӏауэ пщӏэн хуей. Нэгъуэщӏи а цӏыху утыкум къиувауэ псалъэ, муфтий, фэтуа зыхужаӏэм и шэртӏу щӏэныгъэлӏхэм къыхагъэща. Щӏэныгъэлӏхэм я зэхуаку зэтемыхуэныгъэ къэхъуахэм хищӏыкӏыу щытын хуей жаӏэ. Зэтемыхуэныгъэ къэхъуа еплъыкӏэ щыӏэхэм хищӏыкӏыу щытын хуей. А еплъыкӏэхэр имыщӏэу щытмэ, езым ищӏэм нэхъ пэж щымыӏэ и гугъэурэ псэлъэну, ауэ езым ищӏэм нэхърэ нэхъ пэж, нэхъыфӏыж зыщӏэ нэгъуэщӏым бгъэдэлъу къыщӏэкӏынкӏэ хъуну. Мис ар имыщӏэу щытмэ, ущигъэнэнкӏэри хъуну. Ара хилафым зэтемыхуэныгъэм хищӏыкӏын хуей жаӏэ. Нэгъуэщӏи муфтийм и шэртӏхэм хабжэ цӏыхур къыфӏэмыӏуэхуу, мис а къыфӏэмыӏуэхуныгъэ гуэр ӏуэхум хэмылъын жаӏэ. Къыфӏэмыӏуэхуныгъэ гуэр ӏуэхум хэмылъын. Ар дауэдэу? Псалъэм и хьэтыркӏэ зыгуэркӏэ уеупщӏауэ щытмэ, абы и дэлил нэгъуэщӏыр къилъыхъуэн и щхьэ емылӏалӏэу занщӏэу, занщӏэу жэуап къыует емэ. Е нэхъ тыншыр, нэхъ тынш къыпхухихыу, нэхъ тынш къыпхуигъуэту. Абы и гугъу тщӏынукъым, жымыӏэ нэхъ тынш жыхуиӏэр. Нэгъуэщӏыр абы хабжар шэртӏхэм. Щӏэныгъэм и закъуэкъым цӏыхум бгъэдэлъын хуейр жаӏэ. Атӏэ набдзэгубдзаплъэу щытын хуей, губзыгъэу щытын хуей, цӏыхухэм я бзаджагъэм хищӏыкӏыу щытын хуей жаӏэ. Мис ар икӏи Аль-Джувейни жери щыӏащ щӏэныгъэлӏышхуэ гуэр. Абы фэкъихун нэфс жеӏэ абы теухуауэ. Фэкъихун нэфсыр псэкӏэ фикъ и псэм, зи псэм фикъыр хэтщ жиӏэурэ, и псэм нэсауэ мызэуэдэу, зэрыбауэм хуэдэу фикъри хэтым мызэуэдэу хъуа цӏыху жиӏэурэ. Абы нэса фикъыр зэрыхуейм хуэдэу къегъэсэбэп. Е нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, зэрыщытынум хуэдэу къегъэсэбэп. Щӏэныгъэлӏ гуэр теухуауэ жаӏэ фикъхыр мыдэ хупцӏынэр зэрыхуейм хуэдэу, цӏыхубзым зэрызэригъакӏуэм хуэдэу, зэригъакӏуэ мэхъу жаӏэ, апхуэдизкӏэ фӏыуэ хищӏыкӏыу мэхъури.